yakın buradan görsek. Tamamdır abi. Ses alacağı için. Paul. Biraz daha yakın alsak. Paul mu? Ben... Biz de bir fotoğraf alalım böyle gibi. Tamam siz fotoğraf çekin abi. Evet, hazırsak sorularla başlayalım. We'll start with the questions. Yep. Öncelikle tekrar hoş geldiniz. First of all, welcome back once again. And what I want to ask you, in the season 2023-24, you were the striker of the team, highest goal for working rate. Even though Dzeko Icardi was playing in the league, you had no goal for working rate. This season also Icardi was Abraham, John Duran, important strikers in this competition. What do you want to say about this challenge, this competition between you and the other strikers? I mean, it's football. We all live for challenges. I mean, Turkish league, big players. Yeah, and the most important thing is to focus on your team and your own quality. And yeah, I think yeah, for me, I just need to focus on my team and what I can bring to the team. And yeah, of course, when the league starts, we'll see how far we'll go. Futbol böyle bir oyun aslında. Futbol mücadelelerin oyunu. Bu mücadeleler her zaman var olacaklar. Aslında benim yapmam gereken şey kendi takımıma odaklanmak, kendi yapabileceklerime odaklanmak, kendi takıma neler katabilirim, onlara ne gibi faydada bulunabilirim. Bunlara odaklanmak. Benim odaklanacağım nokta bu olacak. Bu rekabet tabii ki olacak. Önemli oyuncular var Türkiye Süper Ligi'nde. Bunlarla tabii ki rekabet içinde olacağız ama önemli olan nokta, benim adıma odaklanacağım nokta, takıma neler katabileceğim, kendi adıma neler yapabileceğim. Kendinizi tanıtarak arkadaşlar. So in your first season in Trabzonspor, you could see that you adapted really quick, and you were top scorer. You scored many goals for the team. And this season also both physically and mentally. How do you feel yourself? And what are your targets for this season? Because we are going to see a different match. I mean, first of all, I feel really good to come back here. Yeah. I mean, coming back to a team where you've played before and the fans love you, you're expecting to give a lot. I mean, I came back with a different energy and of course, as the league goes on and more games to play, the more physical strength you get. So, I mean, for me, I'm just here to do what I know how to do best and take it up for where I stop. Öncelikle burada tekrar olmak beni çok mutlu ediyor. Buna söyleyerek başlayabilirim sözlerime. Daha önce oynadığınız bir yere döndüğünüzde taraftarlar da eğer sizi seviyorlarsa tabii ki ekstra elinizden gelen bütün mücadeleyi vermeye çalışırsınız. Ben de bunu yapacağım açıkçası çünkü taraftarların burada bana ne kadar büyük bir sevgiyle yaklaştıklarını görebiliyorum, bunu hissedebiliyorum. Farklı bir enerjiyle burada olacağım. Zaten sizin aslında bahsettiğiniz gibi lig başladıkça, maçlar oynandıkça, adım adım ilerledikçe hem fiziksel anlamda hem de güç anlamında daha iyi ileriye gideceğiz mutlaka. Ben de bu mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğim elbette. Geride kalan sezonun başına Trabzonspor transferi In the last season, Trabzonspor tried to sign you again, but Southampton, they didn't sell you and you didn't sign for another club, and we knew that you had the intention to come to Trabzonspor. In that time, what happened there, in the last season when you didn't come to Trabzonspor? What did you do with your ex-club? Can you tell us what happened? Yeah, I mean, after my loan spell, the goal was to come back, which everybody know. I was really speaking to Southampton that I really wanted to come back, but of course, you know how football is. Clubs to club have to agree first before the club who owns the player will allow the player go. So, but I was really keen coming back to Trabzonspor because what I experienced the last time I was here was amazing. The atmosphere, the fans. So I was really doing my own part to come back to the club, like I promised before I left. But of course, it's football. We also have to respect the team, Southampton, where I played, and also have to respect their decision. If both parties can come to agreement, so I mean that would be very good, of course, for me and for Trabzon. So, I mean, yeah, I was keen coming back. I really wanted to come back, but of course, I have to respect the team I was playing currently. Then their decision.
Öncelikle ayrıldığım ilk andan itibaren aslında buraya geri dönme niyetimin olduğunu, geri dönme isteğimin olduğunu herkes biliyordu zaten. Hedefimde buraya geri dönebilmekti çünkü burada ne kadar sevildiğimi, ne kadar taraftarların beni istediğinin farkındaydım. Ancak futbol böyle bir oyun. Futbolda öncelikle sizin oynadığınız, sözleşme imzaladığınız kulübün yeni kulübünüzle sizi isteyen kulüple anlaşma sağlaması gerekiyor. Kulüpler arasında bir anlaşma olması gerekiyor ki sizin ayrılışınız onaylanabilsin. Böyle de olmuştu aslında. Trabzonspor'un beni ne kadar istediğini biliyordum. Ben de geri dönmek istemiştim. Ancak oynadığım bir kulüp vardı. Sözleşme imzaladığımız bir kulüp vardı. O kulübe de saygımı göstermek zorundaydım. Southampton'ın kararına saygı duymak zorundaydım. Ama tabii ki onlar da zaten Trabzonspor'a geri dönme isteğimi ve talebimi iletmiştim. O dönem maalesef bu anlaşma olmadı. Ancak şu an oldu, yine tekrar beraberiz. Dediğim gibi aslında o dönem de gelme niyetim vardı. Zaten bunun sözünü de vermiştim. Geri dönmek istediğimi de belirtmiştim. Ama takımların arasındaki anlaşmaya ve imzaladığım sözleşmeye de saygı duymak zorundaydım. Trabzonspor'a büyük umutlarla transfer edilen Felipe Felipe Augusto, now, when you sign him, new striker, he's been effective, he has been good in pre-season, and now, you are good in the long balls, you can make connections, you can link up, and Augusto, he also has a style that he can be effective in the wide areas, he can be quick, both of you guys playing together. How do you think you are going to contribute, both of you playing together, and in a system where you play two strikers, how do you think you can make impact with Felipe? And which system would be your favorite system? Which system would you like to play with? I mean, it's always good to have a lot of players in the team. Yeah, Felipe is a young, good, fast, strong striker. But for me, it depends the system the coach want to play. If it's 1-2, I mean, I'm happy with everything the coach decides to play. But of course, we all need every player in the team to try to get where we're going to in this season. So, I mean, for the system, I mean, it depends on what the coach wanted to play. If it's 1 or 2 striker, I'm happy with everything. Like I said, we need every player to come and contribute to Trabzonspor because we have a target this season, and if every player give their best, I think we'll try to get to our target. Öncelikle takımda olabildiğince fazla sayıda oyuncunuzun olması, rekabetin olması her zaman tabii ki takım adına olumlu sonuç verecektir. Sizin verdiğiniz Felipe örneğinden yola çıkacak olursak eğer, Felipe gerçekten genç, hızlı, güçlü bir santrafor oyuncusu. Bize büyük katkılarda bulunabilecek bir oyuncu. Onunla beraber oynamak ya da diğer arkadaşlarımızla beraber oynamak tabii ki güzel olacaktır. Ancak bunun kararını, yani tek santrafor mu, çift santrafor mu oynayacağımızın kararını ya da sistemin nasıl bir sistem olacağının kararını her zaman hocamız verecek. Ancak ben tek santraforda oynasam, çift santraforda oynasam mutlu olacağım. Çünkü önemli olan takıma katkıda bulunabilmek. En önemli olan şey Trabzonspor'da bulunan tüm oyuncuların takıma elinden gelen her şeyi vermeleri. Çünkü burada takıma katkıda bulunmak için buradayız. Beraber bir hedefimiz var. Ancak bu hedefe de yalnızca herkes elinden gelen en iyisini yaparsa ulaşabiliriz diye düşünüyorum. geldiği dönemde farklı bir teknik adamdı. First area, first time, Trabzonspor, you were working with a different coach. Now you are working with a different coach. System-wise, what is the difference between two coaches that you work in Trabzonspor? And also the fans, they really want to know if you will be able to play in the first match or not in this match. Yeah, I mean, in every team you go, you meet different coaches, different staffs. The most important thing is to adapt to what the coaches want. If it's the previous coach, Abdullahi, or if it's my present coach now, you just have to try to adapt to what he wanted to do, the system he wants to imply in the game. And of course, as a player who had experience, you also have to bring in your own quality. But of course, the coach part is the most important one to try to do what he asks you to do. And when you try to do what the coach asks you to do, I mean, everything surely will work in place. Will you be able to play in the first match? If I were able to play in the first match, now I'm training, so I mean, where I feel, I think probably if everything goes as planned, if I didn't get any setback, I think I'll be able to play. Öncelikle şöyle ifade edebilirim. Gittiğiniz her takımda farklı oyuncularla, farklı hocalarla çalışırsınız, farklı ekiplerle çalışırsınız. Sizden farklı talepleri olabilir, farklı istekleri ve beklentileri olabilir. Sizin için önemli olan, bir oyuncu için önemli olan şey bunlara çabuk adapte olabilmek ve çabuk yanıt verebilmek.
Ben de bunu yapmaya çalışıyorum. Sizin de bahsettiğiniz gibi bir önceki hocamız, şu dönemki çalıştığımız hocamız hepsinin tabii ki sistemsel olarak farklılıkları var. Sizden beklentilerinde, taleplerinde farklılıklar var. Ama sizin oyuncu olarak yapmanız gereken şey öncelikle hocanızın isteklerine karşılık verebilmek, onun dediklerini yapabilmek. Sonrasında tabii ki kendi kalitenizi ortaya koyup kendi farkınızı yaratabilmeniz. Ben de aynısını yapmaya çalışıyorum. Daha önceki geldiğim dönemde de neyi yapmaya çalışırsam yine bu şekilde de kalitemi ortaya koymaya çalışıyorum. İkinci sorunuz, ilk maçta oynayıp oynayamayacağımla alakalı sorunuzla ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Muhtemelen oynayacağım çünkü eğer bir aksilik yaşanmazsa, herhangi bir sıkıntı yaşamazsam ilk maçta oynayabilecek durumda olabileceğimi düşünüyorum. Veysel Mete Kılıç, Trabzon Haber Anlık. Takımın bu sezonki kadro rotasyonunu ilk maratonu için yeterli Do you buluyor think mu? the rotation, the squad rotation will be enough for this race? Do you think you will get enough service and enough help from your teammates inside the pitch this season? Yeah, I mean, of course, everybody playing on the pitch, both outside and inside. I believe we know each other qualities. So I mean, if we're able to capitalize on each other qualities, I mean, yeah, I think we can use each other very well. Being me playing on top, being Felipe, being the other striker from Ukraine. I mean, if we have to capitalize on everybody's quality, and of course, if Tony is playing also, so we knew each other quality. We've been training for a while now. So the most important thing is to do what the coach asks us to do, and of course, to try to use each other quality the best way we can, because you know, if we're all training together, we are not using each other quality. I mean, we don't understand each other quality. It's going to be a problem. So I mean, we need to use each other quality the best way we can, and of course, the first thing, like I said, to believe in what the coach asks us to do, and of course, use our quality very well. Sorunuza şöyle bir yanıt verebilirim. Aslında bir önceki soruda da benzer bir yanıt vermiştim. Bizim önceliğimiz tabii ki hocamızın taleplerine karşılık verebilmek, ama bu verdiğimiz karşılıkta da kendi kalitemizi, kendi yeteneğimizi de aynı şekilde ortaya koyabilmek. Biz arkadaşlarımızla aslında önemli bir süredir diyebilirim birlikte çalışıyoruz. Dolayısıyla birbirimizi hem saha içinde hem de saha dışında neler yapabileceğimizi, neleri ya daha iyi yapabileceğimizi görebiliyoruz ve birbirimizi tanıma imkanımız var. Örneğin en ön bölgede ister ben oynayayım, ister Felipe, ister Danilo, ister Tony oynasın, kim oynarsa oynasın bütün takım arkadaşlarımız neler yapabileceklerinin farkında oldukları için, takıma ne gibi katkılar yapabileceklerinin farkında oldukları için herkes birbirine katkıda bulunmaya çalışacak. Tabii ki şu sorun olabilirdi. Eğer birbirimizi tanımasaydık ya da birbirimizle çok fazla çalışma fırsatı bulamasaydık ya da beraber zaman geçirmeseydik belki yapabileceklerimizin farkında olmadığımız için sıkıntı yaşayabilirdik, ama dediğim gibi önemli bir zamanda birlikte çalışıyoruz ve birlikte çalışmanın ve birbirimizi tanımanın da bize çok büyük katkıda bulunacağını düşünüyorum ben saha içinde. Trabzonspor'da hedefleri neler? What are your targets in Trabzonspor? What are your targets in Trabzonspor? And have you decided any number of goals, for this season, like any target? I mean, of course, Trabzonspor, of course, you know, Trabzon is a big team in Turkey. Of course, we all as a team, as a city, the city have expectation for us, the players. So, I mean, and we as a team, the staffs, we have a target because we're also a big team in Turkey. So, I mean, we talk about this every time with the coach. We have a target where we are going to. And of course, the target is to compete. And I will try as much as we can to compete. For me, even when I was here last time, I don't set a target. You know, I just take each game as it comes. But I know that I'm going to score some goals. But I don't set a target for my number of goals. Trabzonspor tabii ki Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesi ve büyük kulüplerde oynuyorsanız, eğer büyük kulüplerin üyesiyseniz, o takımlardaysanız hedefiniz her zaman en iyisini yapabilmektir. Biz şehrin, insanların, taraftarlarımızın bizden beklentilerinin farkındayız. Biz de oyuncular olarak, hoca ekibi olarak, bütün kulüp, herkes olarak tabii ki hedefimiz her zaman yarışmacı olabilmek, en yukarıda olabilmek, insanların beklentilerine karşılık verebilmek. Bu seneki hedeflerimiz, takım olarak hedefimiz bu şekilde diyebilirim. Bireysel olarak şunu söyleyebilirim aslında. Geçen sefer geldiğimde de ifade etmiştim. Kendime rakam anlamında bir gol hedefi koymuyorum. Olabilecek en fazla sayıda golü atmaya çalışarak takıma katkıda bulunmaya çalışıyorum. Bir gol hedefim yok. Maç değerlendiriyorum, ama tabii ki isteğim elimden geldiğince en fazla sayıda golü atabilmek. Günebakış gazetesi Ali Osman Yürük. Vakayeme ile beraber aralarının iyi olduğu, arkadaşlıkların iyi olduğunu biliyoruz. We know that you have a really good relationship with Tony, and you'll be playing together. What do you want to say about your relationship and playing together with Tony? I mean, Tony is like a big brother to me. So, I mean, it's nice coming here
to see him. If you watch me every time in training, my mood is always happy because of him. I'm always smiling. So I mean, it's nice to come to play here with him. He's played here previously. You know, the fan, everybody love him. He's a good player, strong, good with the ball. So I mean, playing by his side sometimes, and if you're playing regular, I mean, it's somebody you have to also learn from, not just in football, but in life in general. So I mean, I'm really happy to have him here, and of course to train and play with him. Onunla beraber oynamaktan çok mutluyum. Tony aslında şöyle bir oyuncu. Aslında benim adıma kardeşim gibi diyebileceğim, çok yakınımda olan bir oyuncu. Antrenmanlarda, eğer siz de görüyorsunuzdur zaten, antrenmanlarda yüzünde gülümseme varsa sebebi büyük ihtimalle Tony'dir. Çünkü hep onunla beraberiz. Onunla beraber olduğumuzda gerçekten çok iyi hissediyoruz. Taraftarlar, bütün izleyen herkes Tony'yi çok beğeniyorlar. Hem oyuncu olarak hem de insan olarak çok değerli bir insan olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok güçlü, çok iyi bir oyuncu. Topla beraber olduğunda inanılmaz işler yapabilen bir oyuncu. Onunla beraber olabilmek, onunla beraber düzenli oynayabilmek beni de çok mutlu ediyor. Tony aynı zamanda sadece futbol anlamında değil, hayat anlamında da bir şeyler öğrenebileceğiniz, size yol gösterebilecek bir oyuncu. Dolayısıyla onunla beraber olmaktan, onunla beraber oynamaktan dolayı çok mutluyum. So for one season you so you know a little bit about the league. So as a player, you know the league. And I want to ask you about the defenders. If you compare the Turkish center defenders and Super League center defenders, what do you want to say if you compare, you know, the center defenders in Europe and in Turkey? What do you want to say about this difference? I mean, at football, of course, I played here last time. The Turkish league is quite physical, especially when you play against defenders who always come to your back. And yeah, I mean, in Europe too, they have a top defender in Premiership, very, very physical, of course. But the only difference that I would say in Europe or in Premiership is probably the defenders are probably a little bit more, you know, younger and a little bit more agile, you know. But I mean, in football, you can't take one league over one league, because like what happened last time I watched the game, Galatasaray United, Premiership, Turkish League, Galatasaray won. So I mean, football now is unpredictable, regardless if you're playing in the Premier League, Turkish League, Spanish, Belgium, everywhere. So I mean, everybody can compete now in football, and this is what we want with this sport, that every player can compete all over the world. Futbol böyle bir oyun aslında, ama şöyle ifade edebilirim. Türkiye Süper Ligi fiziksel anlamda önemli bir lig. Fiziksel anlamda güçlü oyuncuların olduğu bir lig. Genelde de savunma, yani stoper oyuncuların sırtınızdan baskıya geldiğinde gayet güçlü bir şekilde geldiği, sert oynanan bir lig. Avrupa'da da, Premier Lig'de de, İngiltere Ligi'nde de gayet önemli savunma oyuncuları var. Belki aralarındaki temel fark olarak şunu ifade edebilirim. Ve belki İngiltere'de, yani Avrupa'da genel olarak savunma oyuncuları, genç oyuncular biraz daha dengeli, daha aslında güçlü oyuncular olarak değerlendirebiliriz belki, ama futbol aslında öyle bir noktaya geldi ki şu an her takım birbiriyle rekabet halinde olabiliyor. Örneğin daha önceki senelerde de izlediğimiz gibi Galatasaray Manchester United maçlarında Galatasaray'ın kazandığı maçlarda oldu. Her takım birbiriyle rekabet edebilecek güçte. Her oyuncu birbiriyle rekabet edebilecek güçte. Dolayısıyla futbol tahmin edilemez bir oyun aslında. Bu da futbolu güzel yapan taraflardan bir tanesi. Ama aralarındaki temel fark bu olarak nitelendirebilirim. Türkiye Ligi'nde daha fiziksel bir lig oynanıyor. Stoperler üzerinde daha fiziksel oyuncular diyebilirim. Daha güçlü oyuncular. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Thank you. Thank you. Kolay gelsin. Hello. Burada. Biraz acele edelim lütfen. Thank you. Thank you. Kolay gelsin. Ha, Onak Bey çıktı mı? Alalım. Bir dakika. Tamam.